Sekalang to patattas to. Karena to patattas to solo'-solo' rokko. Lari ka rokko. Iate sangmaneku, karena kabudanna tau. Waktu mana kuanna ti sumbang susto. Lumbang rokko sidi'mi kulese kukondongi. Begitu pun kukondongi bai 5 meter kola lari sule kusaile tappa pasusi to pana rokko. Itu liu. Iyo, ya tong kulari to dileba mo la'bo ente'na kusangami balili to. Kukua ba pistol mo te ruana. Pakumarissing ya to na ta apa. Na la'bo palena. Ko mesalio ko to lari sule. La lari na so na demon dolo ina. To tonde. Na demon de te boko terpaksa sepang masiamon de te mekono rokko to kuloling kaleku rokko to palak. Serokko den kaluncung yang buda tapunin nulu ulungku tama. Masolo-solo sto ku susuruang sto. Kenano kapawang sto. Iate sangmaneku, baye kapang tonna kubenda monna, o tonna benda masule na sempat pambate to mela wada lebaran na to. Saa nomboe nakua. Yake ala ya to pana ta ina sumang to bolong rarana to. Ya to semu do to sipatu na lang to sesto, bata terus to, susu mo to to. Male mi deka domai. Sekitar mbai 5 raka meter domai, 4 raka meter to ni solo domai. Sa ta apa nalamban ni to deker. Male domai to, tolong, tolong. Sende to tingayo ko te ni topi. Pas duka jurang rokko na ni ti tolo bui. Ta mana taru rokko to. Kenano belok kiri masih sule langan de to na lanjut langan to patatta do. Kan de tukar-tukar si to marante do. Domen de to na nen. Kenano domen to na nen no ko to istirahat. Kenano no ko bang mo to miololi mengkatolong-tolong. Tolong, kenano ko to tolong, tolong. Ya te tonde male nula te pia karena den batasna to. Sule mo, sa ta lambi to pia. Ko pas na lambiran de to do sule sto. Te samaneku. Kutiro bang to to nakui di kalangan. Tolong, tolong, Pak. Tapano apa ini? Tapano sampak kite. Tilengo to limanna. To napa to bali te to. Ngete. Songkar ko. Nari na takku tambai to na male do mendete. Iya to na memboko. Wae to rara to do to do mamur ku to polona. Ya kulan tambai jalan na. Sa na pelalan. Terpaksa di kapawan asto na sende to to samaneku na sule langan. Begitu pun kutiro padoton na angkat limanna la mengkatolong lako to. Oko kenanu ta emo kamaran nende to oko. Kapaduka mo to massambayang mo lanto ri to. Yato na masasai to kupiagi ku la tiberu, anta ku tiberu te dau mate na. Kupesadingi mo to ta emo tau. Kuanunu melo mo to yato safety-ku kupatama kantongku. Yato larasku anna mo to sampe sola to helm, helm putih. Tappa kusa'ka to kumenteng kalaku to kukondongi to rompo. Tae' mo kutandai anu, kumelo serokku na buka ya serokku, to kalo. Ya mo to kunduka mange so to rompo mo sumana deka to materong to. Kunduka setama sto kubelo sto. Nasene ende to la torro. To pakean buku sto mellong mo mentilin sto. Mentiro lang mellong mo la mentiro de to pala kesena no do do. O ta tempo so mo so to kuteke to rompo lo pembuang kaleku rokko sto. Pakambo mo paku-paku to. Ya to paku-paku ku angkara sulung sto. Ku pemellongi ku manen tiro mellong lima papa ku. Ende ke nunga sto ku padolongi tulungku sto tamo. Setama suang melo ko bai tama. Kolam to parippi ko to tungarawang sto. Kinang pemellong sa kua kututup-tutup ne to poloku. Sa kua lan jawab te mama dau. Tanga pede bong ku sanga. Kumane laman lampan ni to katatta ku ma balulang ambang bandara. Tanga aku lan. Apa ambai lamu untuk mama-mama. Oh, na demo itu kamera, noni-oni do. Kusangomi apanna to pangala. Pae mataku liumo. Ah, na natiro liumo tinde sa ado mamo susto. Mangkalulian lu sampai mai. Pura mi to sepong ku kaluben. Kukua na magonggong ko tamu kunin patamu lungku to. Dan naruan aten noi. Karena tundo bangia. Mangko ia le sido masai. Ale ne apa le ta sangmaneku do to penguluangku do ya mo dipapantui bang rokko to. Yo to mate. Begitupun kupisah sading nganu buda maro mo ya tau. Na ma'basa Indonesia tu tau. Na kukua, kuperangi-rangi melo, ianna mulus tu pa'basa Indonesia na petugas. Ianna sigaroton bang tonde. Susi mintu' tangnga'ku lan. Oh, kusa'ding bang to senjata tu umbai dibuccu to. Sek, sek, kenna tinggal leko'mi to. Pentallun tu pos to. Yo, dikokangmo. Sewamo lan tangnga'ku, petugas mo do tae' nampoi tonde tu senjata susi to, mesti kalande tu senjata susi to. Oh, kenna patassu'mo pollo'ku sto, kenna kuatere' bang sto, to pollo'ku sto, sa pakembu'ku sto, kutassu' lan mai. Begitupun, oh, mareko bang mo do to kua, petugas tong mo te. Singkinna makkarese mo nte, male rokko nte, bai, apa de mate lako sto. Kutiro kubille to anu, petugas tongan. Tappa menteka' na langngan to, sto. Sena langngan to marante sto tappa kena na tappa kua, "Tolong." Tappa iato inde te yong, tappa mekundung seraka'na. Sengkusianna raka' kua, "Jangan takut, Pak. Pokoknya kamu aman." Ko naraka'mo to na ambe na male sto, mekondong dukamo to solata do merompo inde to. Ko apa dani, apa dani inde na. Male ko mai. Tappa, iyo, polisi, tappa ma'dondo kuraka' tu. Lette'na kutu mai. La nangka'mo langngan to rompo to. Oh, jangan, Pak, nanti saya panjat sendiri nih. Keno nangka' siapa, kutiro to lan video, nasitulakki papollo'ku. Kukende kalangan, ku mekondong rokko non diduga to. Sena rokko, tappa langsung kua, "Mana itu temanku satu sini tadi dicincang?" Tappa nakua, "Ada di belakang mobil." Lalu kutiro, nasitare'na. Iya, na tangga na. Naberra' wai to. Kuiru tu wai. Iatonna mangkan ben wai to, lako tuli siapa la male, pa na tae' na tangga na, napalangngamo oto. Kende kelang sidui na sisa'pi'na naraka' na, na dipakendek tu mayat dio pollo' oto.